Assalamualaikum, Sobat Nicip. Jumpa lagi bersama Nicip di channel YouTube-nya Nicip, Reni Mawar, RHNY Mawarnyo pakai D. Jangan lupa subscribe, like, and share. Kalau bahaso rancaknyo, subscribe, like, and share dunsanak. Jangan lupa takan tanda loncengnyo, supayo kalau ado video Nicip nan baru di YouTube, bisa dunsanak lansuang diagiah notifikasi lansuang di HP dunsanak. Jadi kini kito carito-carito, baciloteh-ciloteh tentang mandidik anak dunsanak yo. Kalau manuruik den, aden sabagai urang tuo, ko anak den lah baduo, nan gadang ko lah kelas, bairuak onda ko. Bantuak di ma lah kecek pembalap den leh ko, bunyi onda nyo kancang ndak bara dunsanak do, tapi bunyi onda ko mamakak talingo den, ka pangka talingo den. Jadi bagi, kalau manuruik den, caro mandidik anak yang elok ko dunsanak, ko manuruik aden ko yo versi Nicip tibo yo, yo. Aden memang yo agak kareh ka anak dunsanak, namuah ado kalau anak ko kalau dimanjo-manjo dunsanak, talampau dimanjo bana dunsanak, awak diinjah-injah nyo indak dapek. Indak dapek kandak atinyo ko, manangih-nangih nyo, marentak-rentak nyo beko ko. Maluluang-luluang nyo ko. Beko awak nan ka sakik ati, beko ko talapuak anak ko. Jadi caro mandidik anak yang elok dunsanak ko, aden dari ketek den aja anak den. Walaupun awak urang kayo gadang bana. Ha, den kecek bana. Kok urang kayo gadang bana awak kini dunsanak, anak tu jan dipamanjo bana. Dari ketek tu diajanyo mandiri. Diajanyo mandiri, diaja disiplin, jan dimanjo-manjoan, apo kandak anak dilapehkan sajo. Mano tahu tibo-tibo ko dunsanak beko, nan kayo gadang ko beko, lansuang apo, karam biduaknyo. Ha, jatuah tapai, bansaiknyo. Tu beko anak lah biaso manjo, lah biaso sanang beko dunsanak. Lah biaso bapitih banyak. Tibo-tibo ko gaeknyo nan kayo rayo gadang ko dunsanak jatuah tapai, bansaik beko tu takajuiknyo. Ndak bisanyo manjalani iduik beko, dek lah biaso bapitih, dek biaso mamanjoan urang gaek. Jadi, den agiah triknyo yo dunsanak, kalau waktu-waktu ketek ko anak den ko yo manuruik aden versi Nicip, jan memerang ko ado lo komen-komen Nicip tu yo anak Nicip kasanyo. Manuruik aden ko dunsanak, aden anak den yang ketek tu yo. Kalau siap makan ko dari hal kecil diaja ko, dari hal ketek bana dunsanak. Sudah makan tu aden suruah, kameh rimah tu cek den. Atan piriang ka tampek, piriang kumuah cek den. Tu dari ketek wak aja anak wak ko dunsanak, dari hal kecil wak aja dunsanak, anak wak ko mandiri. Walaupun bapitih bana awak, walaupun awak urang kayo bana, anak tu diaja mandiri, jan dimanjo-manjoan. Jadi mamanjoan anak tu beko kalau lah gadang ko, kalau ndak bakayo lai abih pitih wak beko. Anak lah biaso manjo, lah biaso kayo, beko lah biaso bapitih. Ndak taloknyo manjalani iduik ko, kajadiannyo lah gadang, lah biaso sanang. Jadi, dididik anak ko mandiri dari ketek dunsanak, diaja susah dari ketek ko. Jan dipamanjo-manjoan, apo kandak ati bapaturuikan juo. Den kecek bana kalau anak den yo dunsanak, ko lah pangajaran den ko yo. Umua lah pandai nyo manyuruak surang, tangan ko lah mangaratinyo. Alah mangaratinyo apo-apo kato-kato mangecek den nak, sudah makan tu tolong kameh rimah, ataan piriang lansuang ka piriang kumuah. Tu dari yang ketek ko dunsanak. Kalau bagi ado anak padusi dunsanak umua-umua 5 tahun, 6 tahun tu diaja-aja gai taruih manyapu sarok. Yang ketek-ketek yang beko kok ado anak padusi beko kok mamasak di dapua, diaja anak tu. Dicaliaknyo apo kebiasaan masak, kok mancaliak-caliak mapuang gulai, manggoreang bagai, dicaliak taruih. Jadi kebiasaan dunsanak bisuak kalau lah gadih, lah gadang beko nak, inyo ndak pamaleh lai doh. Nampak acok taraja amaknyo mancaliak mamasak, nyo amuah lo masak. Tapi kalau dunsanak manjo-manjoan anak dunsanak, nyo aden kini ko dunsanak, sia ndak ka sayang ka anak dunsanak. Nyawa awak ko sia ndak amuah magiah ka anak awak ko. Tapi baa awak untuaknyo lah gadang bisuak supayo inyo ijan, bisanyo, baa namonyo ko, bisanyo manjalani iduik nan kareh ko dunsanak, mano tahu bisuak ko. Iyolah awak kayo, tibo-tibo bansaik beko jatuah tapai. Baa caro anak tu. Jadi kalau lah biaso diaja biaso dari ketek susah, alah gadang bana dunsanak ko. Inyo lah biaso susah. Ndak, kalau manjalani iduik susah ko nyo ndak tagamang lai doh dunsanak, den kecek bana lai. Kalau manuruik den dunsanak, kalau aden anak den ketek kini ko yo, ado lalu-lalu ko yang ka dimintak e bali tu bu, ndak amuah den magiah doh. Ha? Kalau acok-acok diagiah dunsanak ko, kayolah, kayolah bapitih taruih se wak. Kalau indak bapitih dunsanak, indak pandai nangih marau-rau nyo, malu nampak di urang. Buliah sesekali balanjo, kadang sesekali ko, dituruikan ka kato anak tu buliah, tapi jan acok-acok bana. Ko kini ko nampak dunsanak ko, paja-paja kini dunsanak, bangga bana nyo ko, anaknyo bamain HP ko kini dunsanak. Babangga-bangga ka tetangga ko kawan-kawan, inyo lah bisa main iko nyo ko, itu salah tu, itu tando ndak sayang ka anak tu. Ketek baru kadang umua satahun 2 tahun ko, kecek lah pandai main HP, kecek lah cadiak cek tu. Itu ndak cadiak tu doh. Itu tengak, tele tu urang tuo nan ngecek model itu tu. Itu tando ndak sayang ka anak tu. Anak yang cak partamo sakali apo dunsanak yo, mato nan ka rusak. Itunyo bekonyo sibuk sen di HP, ndak do takana balajar tu. Aden anak den yang ketek dunsanak, anak den ka baduo ko. Yang nomor 2 ko dunsanak, indak talok ke mamacik HP den doh. Anak ka manangih-nangih darah ke lah, indak ka talok doh. Anak den yang partamo SMP kelas 1 sanawiyah. Ndak do den agiah HP tu doh. Ah, masalahnyo beko kalau diagiah HP itu se karajonyo main game beko, ko online-online. Jadi, den kecek bana ka dunsanak, kalau untuak pengajaran bagi anak, dididik anak ko mandiri, diaja anak ko susah dulu, jan dimanjo-manjokan. Ka mamanjo anak, sia nak ka mamanjo anak. Aden anak den kalau saindak-indak nyawa den agiah ka anak den, tapi awak supayo ke depannyo anak awak ko nyo elok, eloknyo. Eloknyo manjalani iduik sanak, biasonyo susah sanak, ah, kok bansaik nai bisuak ko hanyo nak tagamang lai doh, ah, kok kayo na bisuak kini dunsanak, ah, diaja ko bahemat bagai dunsanak, jan dimanjo-manjoan anak tu den kecek bana ka dunsanak sadolahnyo. Ko kini nampak den nak urang tuo-tuo ko nak ketek-ketek anak baru SD ko lah bagian Honda. Ah, baja ba Honda. Ha? Itu tando nak sayang ka anak doh. Kalau aden pikiran sanak, kalau bagian Honda anak SD baru lah pandai ba Honda, ah, bapadiam anak ba Honda, itu tando indak sayang ka anak doh. Ko babaa ko jatuah balantak beko nyo ndak alun umuanyo makai Honda ko lai doh. Ha? Sia nan ka rugi, indak awak nan ka rugi. Den kecek bana ka dunsanak. Jadi kini induak-induak kini ko apak-apak kini ko urang tuo ko nak talampau nampak den kini nak talampau mamanjoan ka anak. Babalian HP anak ko. Ha, Honda bagian Honda ko bajalan-jalan ko, ah. Ha, apo nan mintak anak, indak apo beko, tibo ndak ado beko. Jo apo ka diagiah lai, ha? Jatuah tapai mah beko. Nan mayang kayo kini ko, ah. Jo a lai, baa iduiknyo lah kadang bisuak ko ka babini gai beko baa nyo mancari karajo. Jadi dari ketek ko dunsanak, wak aja anak ko baiduik susah dulu. Aden dek biaso susah dunsanak dari ketek. Jadi, kalau biaso susah dari ketek, kok kayo, bisuak ko lah gadangnyo, oh, jadi kayo, urang kayo gadang, sempatnyo bisuak dunsanak jatuah tapai dunsanak yo. Ah, indak ka gilonyo doh. Tapi kalau lah biaso susahnyo dari ketek, ah, dapeknyo bisuak lah gadang urang kayo gadang, bisuak lah gadang kan. Ah, jatuah tapai yo bansaik. Inyo ndak ka gilo doh. Ah, inyo lah tahu baa merasakan manjadi urang susah. Ah, den kecek bana. Jadi itu tu trik dari Nicip. Kalau maaja anak tu, ijan ditalampau manjo bana, ko mintak bali HP anak, bali apo. Ko ado bana pitih awak ditahan-tahan dulu. Kalau indak bana paralu dinyo kalau untuak tugas sekolah bagai. Ko indak, umua satahun, 2 tahun tu ko, geko meh ka parajo anak tu di HP tu, ah, itu bangga itu. Basasabuik ka urang ko. Eh, pandai main HP tu, tahu se nyo apo nan ka dipatiaknyo tu. Ah, itu tu tando nak sayang ka anak tu, den kecek bana ka dunsanak yo. Jadi, triknyo kini, anak diaja mandiri. Kalau ado anak padusi ko, ah, umua 6 tahun, 7 tahun tu, ah, lah diaja-aja basuah piriang, diaja-aja manyapu sarok gai. Yang ringan-ringan se dulu, ah, kalau sampai SD, 5 SD ko diaja-aja manggilang lado. Kalau kini ko taisuak-taisuak den nyo pakai batu lado, kini lah pakai blender nyo. Alah sanang anak-anak dari kini dunsanak, den kecek bana ko yo. Jadi, triknyo itu se lah dunsanak, ijan talampau dimanjo bana anak. Anak tu jan talampau manjo-manjo bana. Payah lah kadang bisuak ko. Ha? Seso iduiknyo lah kadang ko, kalau dimanjo-manjo bana. Buliah dimanjo, tapi sesekali. Oke, dunsanak, itulah tips dari Nicip kalau untuak caro maaja anak-anak kito dek aden ko sabagai urang tuo, dunsanak, anak den lah baduo. Jadi anak den tu takuik ka den, dunsanak. Ndak paralu doh. Buliah awak sayang ka anak, jan nampak bana sayang tu. Awak harus tegas. Ah, mandidik tu harus tegas, nyo harus mandiri, harus disiplin, wak. Jadi, itulah dunsanak, sekilas ciloteh dari Nicip untuak mandidik anak, supayo anak tu lah gadang e, jan manjo-manjo, inyo kuaik mahidup, melalui kehidupan yang sangat tragis di dunia ko dunsanak yo. Jadi, salam cipeh selalu dari Nicip, semoga bermanfaat untuak dunsanak Nicip. Jan lupo di-subscribe, like, and share yo, takan tanda lonceng. Iko ciloteh-ciloteh sudah babuko ko dunsanak. Iko lah tabiawih den ko dunsanak yo. Bye, dunsanak Nicip.